Gdzie jest cy? Gdzie jest cy literka? Tu. A gdzie jest literka k? Tu. A gdzie jest si? Tu. A gdzie jest a? Tu. A gdzie jest y? A my? Gdzie jest my? Jak mama? M jak mama, gdzie jest? Tu. A cy? Tu. A o? O. Nie ma o? Tu, no dobrze, tak, to jest o. A to jest k? Andek, to jest k? Nie. A gdzie jest k? Tu, super, brawo.